Espérate, voy a colocar aquí mismamente. Chuparla. Bueno, no, en el móvil no me veis bien. Me pongo aquí, ¿vale? Aquí no molesto, ¿eh? No vaya a ser que os moleste, ¿eh? No vaya a ser que os moleste. A ver, ¿qué le pasa a este? Está todo puto día durmiendo, me tiene hasta los huevos ya. A ver, el otro ya era un viejo decrépito, creo. Come la ensalada, come, come la puta ensalada. Y está triste porque me cargué a su familia. Me lo cargué. Me cargué a su familia, ¿vale? Y bueno, está un poquito de capa caída. El amigo John, cómo le gusta coquetear el cabrón, ¿eh? Me encanta coquetear. Ha estado ahí con la parca dándole duro. A ver, el objetivo, John, yo te digo, es muy sencillo. Tienes que hablar con este gilipollas, ¿vale? Vamos a preguntarle qué tal ha ido el día. Vamos a preguntarle. ¡No! ¡No, no, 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 no! ¡No, no, hijo de perra! ¿Cómo lo cogí a este? Quejarse de problemas. Venga, va. Quejarse de los problemas. Quejarse de los problemas. Quejarse de los problemas. Deja de dar por culo. Pide un puto consejo. Da otro puto consejo. Venga, John. Que se desahogue, el hijo de perra. Que se desahogue. Que se desahogue, coño. Elógiale, va vestido como una puta mierda. Tú elógiale. Dile de todo, díselo. Va a preguntar sobre su soltería. ¿Que sean amigos? No. La cuestión. A ver, yo creo que no habéis entendido el plan aquí, ¿vale? Lo voy a explicar otra vez. A ver, el plan aquí es: me cargo al viejo y me quedo con el dinero. Saca la katana y... ¿Cómo? ¿Ha envejecido el hijo de puta? Cumpleaños olvidado. A ver, no estés tristón, que te veo muy de capa caída. Falta el trabajo, falta. ¡Ech! Vamos a parar un momento, ¿vale? Y vamos a hablar. Quéjate de los problemas, quéjate de todo. Habla de todo. Exprésate. Y luego, exprésate bien. Hazlo ya, bodorrio. Te mato ya y a chuparla, tío. ¿He conseguido la cita? Lo tenemos. ¿Está a punto de palmar? Lo tenemos. Dale. Explícaselo. Tú, anormal. Respóndele. O sea, gilipollas. Un poquito a mierda. Dale. Vámonos. Pídele la mano. Esta manita. Que la vea yo. Dale otro beso. Lleno de mierda. Venga, dale. ¡Pero bueno! ¡Ahí está! Proponer matrimonio. Soy un puto bestia. Oh, está quemando todo. ¡Ay, Dios mío! Las estrellas, ¿no? ¿Ves las estrellas? Birthday, dice, cumpleaños, ¿eh? Qué emocionante, ¿se han casado? ¿Se han casado ya o no? No tengo que hacer el bodorrio. Ahora en serio, una pregunta. Si yo cojo ahora y me cargo al viejo, ¿me quedo con la parta o no? ¿Me quedo con el...? ¿Me lo quedo? ¿Sí? Venga, pa'lante, tío. Tiramos pa'lante, tío. Tiramos millas. John, has cumplido con tu misión. Es hora de irse. Vámonos. ¿Cómo hacía una pared, tío? Vamos a hacer con lo que tenemos, ¿vale? No te va a salvar ni esta ventana. O sea, no te va a salvar nada. Ya está, ¿no? Yo creo que no hay puerta aquí, ¿no? Espectacular. Amigo, ha llegado la hora. Vida es dura.
nada. Lo sé. No, güey. Ya lo sé, güey. Huele un poquito. Huele un poquito a... En esta vida todo empieza y todo acaba. Y hoy, por no llevar corbata, todo se acaba. Solo te queda joderte y bailar. Gilipollas. Bueno, va a morir calentito. Es inmortal, hijo de perra. Y ya está en la tercera edad, cabrón. ¿Por qué coño no muere? ¿Qué pasa? ¿Qué ya? He knows whom for. Kills the LeMay. Mwah. Smurn zucchini, Safoim. Man, him. Croy. Do. Wanna be. No! Vamos. Bien hecho, Johnny. Bien hecho. Good job. Me apetece cargarme otra familia, pero esta vez ¿cómo estamos? ¿Todo bien? Vámonos. Una presentación graciosilla. Pedir con... No, pedir consejo no, no pidas consejos. No, a la verga. Preguntar por tu profesión. Conocer mejor. Hablar de platos gourmet como el que me acabo de cargar. Presentación, ¿qué pasa? Hola, buenas, ¿qué tal? ¿Todo bien? Pues sí, de puta madre todo. Deja de ver la tele, habla. Que te acepten en la familia. Que te acepten en la familia. Esa es la cuestión. Te tienen que aceptar en la familia. Y luego ya nos la cargamos. Nos cargamos la familia. Es un ocupa que flipas el John, ¿eh? Qué cabrón. Eres un ocupa de los que no quedan, ¿eh? Está dormido. Venga, va, que te veo tristón, va. En otro tristón. A ver, venga. Hablar de platos. Habla con él también, hombre. Venga, va. Alágale, alégrale el día. Habla con ella. El Oscar atuendo. Todo, hombre. No, no será capaz. Tiene más cara que espalda el cabrón. Tiene más cara que espalda el cabrón. Hijo de perra. Hijo de perra, míralo. Míralo cómo se lo goza el cabrón. Míralo. Cómo se lo goza el cabrón, míralo. ¡Ay, qué triste estoy! Pero de ocupa no estoy tan mal. Tacaño extremo. Da igual, duerme en el suelo, da igual. Me quedo con el dinero, ¿no? O sea, el dinero no... El dinero sigue siendo mío. Vale. Sigo teniendo muebles, what the fuck. Dale caña, dale, dale, dale. Let's fucking go, tío, let's fucking go. Let's fucking go, tío. Matanza in the fucking Texas, tío.
¿No puedo meterme en política? Yo quiero un empleo concreto, no quiero cualquiera, ¿eh? A ver. Oye, ¿y si me hago criminal? Pero criminal no está mal, ¿eh? Dale, dale, dale. Pero bueno, John. ¿Y esta mierda de cuartucho, tío? ¿Qué te han hecho? John, vámonos, tío, vámonos. ¿Yo no? ¿Sí, no? Sí, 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 sí. ¡Joder, y tanto! Dale caña, tío, dale caña, dale caña. Nos mudamos aquí. Aquí nos mudamos, tío, a chuparla. Me de por culo a los otros. ¿Cómo hacemos para desbancar a Apple? ¿Cómo lo hacemos? ¿Cómo lo hacemos? Pues no sé, ahora te cuento. ¿Cómo le gusta a Bill Gates? ¿Cómo le ha molado? Le ha molado la idea, le ha molado. Somos unos ocupas de mierda. Yo me vengo con toda la puta familia entera. Todo el mundo, se viene todo el mundo conmigo. Bill Gates y la familia que no conozco el apellido, nos hemos mudado, ¿vale? Hemos decidido mudarnos porque la casa empezaba ya a ser pequeña. Y yo lo que quería era instalarme el Windows Vista. Pero claro, no me deja porque está el Windows 10. Entonces, ahora estoy forrado. Y la gran pregunta es, ¿cómo hago? O sea, ¿cómo voy a hacer? Nah, era broma. ¿A quién nos cargamos primero?